Oh, KUA ko mulai kamari ya. Oh iya. Oh, itu ditahan eh. Maksudnya KUA ko, kalau lapeh ko mulai kamari dia. Oh, tu ni lah. KUA lah banyak lah kabek tu. Iya. Mau bisa di kemeja bisa tinggian lah. Yo, satinggian. Satinggian aja. Terus satinggian. Tapi Stanley ado tinggian iko. Mungkin ndak pandai, mungkin ndak. Iya. Kalau nyo, banyak itu Sunda langsung itu. Iya. Kama, ka longkang. Ka longkang. Mantap betul. Oh. Tu lah, cak mana sini? Dia nak main cak ni. Dia nak main cak lah. Angkat mesin, guys. Angkat mesin pindah. Cari kiduo nak. Kiduo nak. Cari. Oh. Langsung baliak an. Apo ni, Cik? Kopi, eh? Ini lagi dalam mulut lah. Langsung bungkuih namo tu. Pindah, guys, pindah. Oh, piro hujan, aku ramang, oh, nangis, oh. Lah, sarang tangah, Pak. Lah. Udah lah, ni. Ya. Mangkek mesin dengan moto. Nah, dengan moto diangkek mesin. Hah? Oh, talambek. Tutup enjin. Pas video kan masuk je deh. Iyo. Yang ni. Pas rumah aja. Iyolah, Nyuan. Pek tu. Kenapa tu, eh? Kenapa tu, Cek? Sakit pinggang ni. Tidak, tidak awak, eh. Iyo. Telepon kan abang awak dari rumah. Iyo. Mati je. Dah, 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 dah. AC ko nyo, ka sini AC ko. Mode ko, mangantak e gajah dan lain ka bagai tu. Kalau minta tolong, ado urang lori, bara lo bali minyak e. Yo, kalau minta tolong, ado gas, naik kalau lah. Iyo. Gas banyak tu lah bensin. Iyo. Tunggu sajo buang. Ima tangan kaki. Ima tangan. Teh masin dia. Sini tapi sini. Teh masin usah ya? Iyo. Oh, songkak. Oh, songkak kambing. Oh, angkak ni apo? Jalan parah lah, situ ka depan. Balubang kadang. Turun sama kau, kau tak kabek ni dah. Iyo. Kecil ni nak. Kecil ni kencang lagi ni. Oh, dah. Kecil belum kecil ni. Lagi. Lamari saya mungkak ruang tukang ungkak. Iyo. Lamari. Nyombong tu sikit belum jadi ada yang suka tu, eh, tu. Ah, tu lima tu. Ma tu ndak tahu tu. Oh, dah, dah, dah. Lelok, eh, lah. Kamu tu kampek ni. Tapi kunci ni. Ndak mau tu. Kunci ndak, cuma baik. Iyo, kok di kabek maluncua nanyo. Maluncua kamari, yang kiro mau kamari. Iyo. Harusnya pakai nak. Iyo. Karoda mah. Kamari lah, ado ya. Kan ado. Skop tu ya. Skop tu lah. Skop tu bukan. Kalau terus jatuh jalan kan. Iyo. Kan ado kafe tu. Kita kan nyuak apa kan? Ah, iyo. Awak tahu. Hujan lo. Li ambo balenong tu dulu, ambo caliak ndak bisa balenong dah. Apo? Bakelok le mah. Lai. Lai, kok lai? Lai kan. Lai, kok lai. Koroda ni namo kelok le. Koroda takabek, mamo kelok le. Kok lai, so le. Muah. Cubo nong ni, skok ni. Eh, apa yang muah, apa? Ah, kan takabek, Indo. Nampak tak? Takabek. Oh, iyo, eh. Elok, eh. Namo kelok ko, apa kaluih ko je. Oh, iyo, nah, tu lah. Tahu. Ada kabek. Wah, lampu nak. Dah ada. Dua ke dua, dua tu je. Ado, nyo nak labek nah. Ni ko nak aia panabuang ko mah. Panabuang. Ah, sekarang kau stek. Siapa stek? Ni ado kunci tangan. Ini agak-agak kedua lah. Duo tu. Kalau naik bisa nak, bisa kalau nak. Kalau stek. Tapi pindah. Iyo. Mana? Mesin je pindah. Kau pindah, pindah tak? Dia bilang ni. Anu je apa? Mau ya? Ah, iyo. Dia ke benda. Kucing ni. Sawan sini. Ya. Kucing ni. Ya. Eh, dia lari. Awak lah dia. Aku dah basah. Tak apa, basah sikit. Ya. Kucing nak mandi juga. Dia nak mandi juga. Tapi semalam dia tak demam. Dia, oh, dia demam? Kucing pun demam ke? Eh, bukan. Kemana Alif tu? Urang tukar baju lagi. Nami. Tongkat, tongkat. Ah, tu. Takalang mangguir, eh? Ayo. Ah, okey. Ah, tukar tukik, tukik. Ah, jangan tukik. Retek tu ni. Ah, geser kamari saketek lo. Geser kamari lo. Ah, tu. Taruih. Ah, ah, tu ah, pas. Ah, tu. Satu. Payah step tu, eh. Aja, kalau nampak lah jauhnyo. Kalau nampak lah jauhnyo. Urang pindah yang pakai masin Honda. Pas, sah. Ah, ma tu roda, lepek leman roda ni.